Sta per iniziare la missione più difficile di tutto il gioco O meglio, lo scontro più difficile di tutto il gioco Bastardo Così non potrai chiamare i tuoi compagni Eeeh, non hai detto una cazzata Perché piccolo parla attraverso anche i pensieri Minchia, muoviti Gohan, muoviti Gohan A risucchiare di tutta l'energia vita Grande Gohan Pezzo di merda Allora? Sì, però non fatevelo sfuggire di nuovo Spoiler Se lo fanno sfuggire Crelli, il portatore di senso Mangi Mangi che ti ripieni, mangi Bene, mo staccagli la testa, zio porco Vai piccolo Minchia, questa è la battaglia più difficile del gioco, cazzo Avvio modalità assorbimento Perché lui in questa modalità qua Cioè ti tocca e ti... Pezzo di stronza schifosa Ma non è che lo puoi schivare Cioè, quello è il fatto È una mossa proprio bastarda infamma Poi c'è sta modalità che tu dici Se gli vai vicino O forse no Boh, non lo so, non lo so, non lo so È comunque un bastardo C'è da spammare dell'onda Vita esposiva per forza Che lo stronzo si ricura poi Avvia modalità su assorbimento Ma se io tipo Spammo di vita drink Spammo di vita drink Tanto quelli sono vita drink di merda Quindi devo per forza fare così Via, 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 via Uuuuh, è questo sto giro Te l'ho schivato, basta Vedi, via, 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 io devo scappare Ma non posso Non posso No, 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 no Cioè era quello Era quello che non... Devo allontanarmi Sennò mi piglia ancora Uuuuh, vieni qua Merda schifosa Ladra stronza No, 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 no Uuuuh, no Cazzo Non tirarlo più Non ho vita Dai che è quasi andato Nooo Ma non mi può L'attacco così Il fatto è che io mi devo allontanare Il più possibile Per evitare quella roba Me l'ha preso ancora Me l'ha preso ancora Perché non posso difendermi E se mi difendo La merda mi piglia Ancora Bastardo No Cioè è una mossa indifendibile Ancora What the fuck Cos'era Quello non l'ha mai fatta lì Ma che cazzo è Questa è la battaglia Pi' difficile del gioco È clamoroso Veramente È clamoroso Sono Estrifat No, no Però non mi puoi fare a sbafo Con la mossa Quanto mi stai sul cazzo Io faccio sta mossa così Quando si avvicina lo stronzo Mi faccio sta mossa qua Ancora piccola Fagliannante Bravo Cioè da stare in ansia Perché lo stronzo attiva La merda lì Che ti assorbe Bastardo Il problema è che io posso andare lontano Quanto voglio Ma lo stronzo arriva Cioè se lo vuole fare Lui arriva Cioè guardalo Guardalo Forse Forse ho capito Cazzo devo fare Forse ho capito Come gestirla Forse Quindi quando lui fa Il prosciugamento Di merda Quello che devo fare io È allontanarmi E difendermi E schivarglielo Tipo al contrario Che vai piccolo Ma che sei in tensione No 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 Piccolo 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 Amo di vita drink G No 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 Annulla Che schivata bro Mamma mia Questo devo fare Quando fa quella mossa Bastardo Il problema è quando Te la fa di fila E poi sei lì vicino Andiamo a farla finita Piccolo ti prego No Non dovevo farmi colpire lì Ti prego piccolo Ti prego piccolo Sì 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 Bianco Sì Pure adesso Ho preso Minchia È la roba più difficile Di sto gioco E pure Trunks è arrivato Grande Trunks Stronzo Questo qua è stronzo Ma perché Bulma Deve arrivare a rompere Lì coglioni Che deve farsi Mettere in pericolo Guarda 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 che bastardo Quindi qua Vegetta scopre Che quello È suo figlio Che faccia Sì Quello è tuo figlio Sì È il vecchio Che è scappato Voi state lì a parlare Ma quello lì è andato Il lui è Trunks Padre Vegetta La madre sei tu In altre parole Lui viene dal futuro Non ci crede Dai andiamo a pigliare Sti Tre scemi qua Aia Mamma mia Io Guarda Solo perché siete In questa timeline Perché in quella Con Gohan Del futuro Non vi posso vedere In faccia Maledetto Quindi non solo Sono loro Ma ce n'è uno in più Grande Trunks Beh Loro non avevano Neanche intenzione Di andare a Combattere contro il loro Hanno pure ignorato È Vegetta Che ovviamente Orgoglioso com'è Quindi mo che c'ho Il Big Bang Attack Spammino veloce Bam Ancora Bam Esplosione nucleare Cioè Avete capito Che mossa della madonna è È rotta Letteralmente Tre colpi Bam Andate Come per culo Come per culo La Vegeta Nessuno Quindi 18 Se la vede con Vegeta Mentre 17 Si piglia Tutti gli altri Questa si sta divertendo Zio porco Ma sbaglio Ce l'ha scritto Kamameha Sadismo di 18 Oh la Oh la Madonna Minchia Chill Uuuuh Come Esplosione definitiva What Merda Questo è tipo L'attacco di quel Bastardo vecchio Stronzo It's over Almeno lei non assorbe Che se Che se lei assorbiva Ciao belli Andiamo lì Un po' di vita Drink Spam Di vita Drink Allora Tutte cazzo Con sto sadismo Desto cazzo Merda Uuuu Mamma mia Quanto è forte Quella mossa Io mi allontano E gliela butto No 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 Sì ma dammi il tempo Almeno Uuuu Posso? Ti è becca di questa Mamma mia Ancora Ma non posso Posta troppo Ancora Grande Virginia Qua è getta secca Mamma mia che testata Eccola qua La scena In cui gli sfancula Tutto il braccio Cioè qua loro volendo Avrebbero fatto Piazza pulita Cioè loro hanno fatto Piazza pulita di tutti Vai Creely Salvaci tutti Grande Creely Cioè sono molto più clementi In questa linea temporale Cioè per cominciare Non li hanno fatti fuori Gli hanno massacrati di botte Ma non li hanno fatti fuori Beccatela sta scena Top 5 scene Inaspettate Di tutti i tempi E qua Creely Si è pure innamorato Cazzo Cioè i miei amici Che stanno lì Collassati morti E questa rima Mi dà un bacio E io tipo che vado A bintinti il cervello Grande Creely Che playboy Ah Qua piccolo sa Dove deve andare E' incredibile Come qua piccolo Diventa più forte Di un super saian Noi